Bubagra CPM husiar! Husiar! BJP husiar! Husiar! BJP husiar! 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 CPM Congress husiar! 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 CPM Congress husiar! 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 BJP husiar! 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 Bubagra long live! Long live! Long live! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung! Ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung! Ayuk lokthung! Bubagra long live! Long live! Long live! Long live! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Congress CPM BJP husiar! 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 Congress CPM BJP husiar! Husiar! Rally chwng nukha, chini khoroksa MLA borom gwnang Ranjit Debbarmano miya je boni kush putul khainai, je babe sogwi lathi rimani, omono chwng totally nindoniyo ebong condemn khaio. Tai kaisa hwnkhe Roman script tai chini je tripakhik chukti wngmani, obo bo jodi implement tangwi tabuk jora khaijakya, bono tini chini tini bikhub misil, tai bishes khainai tinini important je bikhub misil je issue wngkha Ranjit Debbarma khoroksa bo elected MLA, chini Tipra Mothani MLA, boni bo a jaga thangwi nai je haste pani je khoroksa, boni mui je case tongo hwnwi khanamani, je boni rape case, omono tini rapist borokno tangwi twinai guri hwnwi, jokhon Bikash no question khaiphuru, Bikash saka je bo kunu rapist ya hwnwi. Aboni pore Bikash elaka twlangwi nai, aroni bishes khainai wanjwi bosongni borok chini Sir Ranjit ni je putlano lathi ri je bai sokmani, omono chwng totally condemn khaio. Rajniti o, Tripura rajyoni rajniti omo itihas wngwi tongnai, kintu chwng justice ni bagwi, Bubagrani netritwe chwng justice ni bagwi chwng nwngbai alliance tongphano, chwng nwngbai alliance tongphano, chini justice, chini dopha je yoksama manani abo nwng nwngbai yar khaphano chwngno jodi riya khe chini sanani abo chini kortoibo as a constitutional right. Boni bagwi chwng tini rally khaio, tai 8th schedule o, 8th schedule Kokborok ma danai, even Roman script bai upcoming je chini je exam o jodi kunu jodi problem wngkha khe, abo bo jodi khaikha khe Tripura board, Tripura rajyo hor chwngnai kintu. Omono tini chwng bikhub rally khaikha Phutarmura bazaro. Ani logi tongo chini sub zonal chairman Mister Sanjit, tai YTF ni vice president, Amtoli Golaghati Durjoy tongo, tai oroni joto monitoring leader, tai TWF leader soho chwng tini oro kaisa bikhub rally phunukha. Omono sanani muchungo je tei kaisa ang muitu mankha je Bikash Debbarma jodi nwng jodi swngbai tongna muchungya, tabukno ongkhorwi thani baire jao hinwi samani aboni kokni jobab rok bo salsa ma rwnai, bo wait ma khainai. Chwng sai mano, he is uneducated khoroksa minister, boni bagwino boni bukhuk amai basa phaio, omoni je jug biyug, omoni je minus plus, omoni je result bo manai, ono algebra je bo je tabuk khai tongmani omoni result bo manai, just wait and see, tei bisi din kwrwi. Kintu Bikash bo totally bo tabuk kobor hai wng thangkha, tamni bagwi bo bwskango montri to tongna kwrwi, siddha mano maya, ba 2026 ni pore boni montri da kokno. Abo totally bo kirijak tongo, bo tabuk frustration o tongo. Boni bagwino bo abol tabol kok sai tongo. Boni bagwi chwng tini bikhub rally, not only mo sudu ek duita ward twi chwng rally khaimani siko. Bwskango sara Tripura rajyo chwng protekta VC o no tabuk chwng habwi tongo, goro choli tongo, bikhub misil, hai khe misil, bazar misil choli tongo. Omo hai kheno chwng tabuk khai tongo, chini shokti proyog khainai. Bwskangni ADC nirbachon ghosna rwmani pore Choilam hai khe Amtoli Golaghati constituency o Tipra Mothani power chwng already phunugwi tongo, phunugwi bo rwnai. Tamni hwnmale tabuk BJP ekta phano o jaga meeting khai maya kho Choilam kendro, hai khe Amtoli Golaghati constituency. Challenge hai kho BJP bai, jodi dom tongkha khe khaidi hai kho. Kintu mo hai abol tabol kok sanani obo stop khaidi, gonotontro o joto party ni odhikar tongo, ei songothon khainani, ei meeting misil khainani.